Kiăng ruă ruê hăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng nao hăng tơlơi keh kal ƀing tơpul mơnuih ƀôn hơkŭm prŏng. Yua anŭn mĕt wa, abih bang mơnuih lŏn ala anai yua hơget arăng hmâo kơmpŭ sa boh čar, mơ̆ng pă ñu tơbiă rai. Yua anŭn tơbiă rai mơ̆ng tơlơi rơgơi, mrô sa tơbiă rai hăng tơlơi sung kơtang. Mă mơ̆ng tơlơi rơgơi, mă mơ̆ng tơlơi sung kơtang kah arăng thâo kơmpŭ kơ ñu. Yua tơlơi rơgơi hiư̆m pă, nao tơlơi rơgơi lĕ ñu nao mơ̆ kơjăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Laih dơ̆ng ñu kơtang yơh, tơlơi kơ bruă ngă ñu kơjăp yơh kiă kriê lŏn čar kơ ñu pô, mĕt wa. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơmơi ruă ruê anai lĕ, brơi ta mă tơlơi anai, tơlơi phiăn arăng. Laih Yuan pia ăp, pơyŭng kơ ta, ta pơhmutu kơ ta, hiư̆m pă ta mă bruă kiăng thâo pơyơr, kiăng thâo mơthưr kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Mơ̆ng pă ñu kơjăp. Đơđa sui thŭn Yuan blan kơ ta hmư̆, abih bang mĕt wa ayŏng adơi. Tơlơi pơmĭn ta, đĭ đuč. Ƀu hmâo kơlăm ôh, hmâo pơñen ôh. Ƀuh ƀơi anăp đôč či ngă. Thâo ƀuh anŭn, tơlơi ƀuh ƀơi tơngan djă ñu ngă yơh. Pă taih ñu ƀu kiăng lăng ôh. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi phiăn, arăng ngă bruă git gai kơ đĭ čar hiư̆m pă, ta thâo. Tơlơi khăp, tơlơi tŭ jum mơnuih arăng hmâo ruah mơnuih ôh mĕt wa. Ih thâo, brơi ta thâo anŭn. Ih ƀuh mơ̆, Mi ta lĕ ñu kẻ tui hăng Cộng sản Việt Nam, ñu kẻ thù tui hăng lĕ Mi hăng Việt Nam ñu kẻ thù yơh. Djơ̆ ngày 30 tháng 4, hiư̆m pă. Ñu hơ̆k mơak ngày giải phóng ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Či mă tơlơi anŭn Mi lĕ hiư̆m pă lĕ. Giải phóng yơh giặc, giặc mơi giặc, giặc Mi, giặc Pháp ñu lĕ ƀuh yơh, chống Pháp chống Mỹ anai yơh. Samơ̆ ta ƀuh ră anai hiư̆m pă mĕt wa. Lŏn čar Mi pă ăt tŭ kẻ thù hlâo dih, jing rŏh tơ ñu. Samơ̆ ră anai tŭ mă tơngan nao rai, tơlơi buih ƀơ̆ng nao rai, hăng pơ̆i tlao hơ̆k mơak nao rai mơ̆. Ih ƀuh. Samơ̆ anŭn lĕ Yuan pia anŭn hmâo hạn chế mơ̆ kơ tơlơi ngoại giao. Ñu hmâo hil ƀôdah, samơ̆ yua hăng tơlơi ngoại giao tơlơi sĭ mlĕ. Ñu tŭ ư tơlơi phiăn kơ čar Mi kah arăng tŭ jum tơ ñu. Anŭn tơlơi anai ta khŏm mă tơlơi anai lĕ ta mưn kơ ta pô, abih bang bruă ta anăm hil nač, ta anăm ƀuah tơdruă, lĕ ta anăm kah phung ôh, mĕt wa. Anŭn kâo kiăng ruă ruê kơ tơlơi čun kơ mĕt wa ta, plơi pla ta, dŏ anih čar tač rơngiao, tăp năng dŏ mơ̆ng lăm, pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Dŏ pơkah pul mơ̆. Anŭn ayŏng adơi mĕt wa. Pô dih lĕ pô dih, pô dih lĕ pô dih. Anai ñu ta lĕ abih bang bruă. Ƀing tơpul kŏ brŏng ñu lăng ta ñu tlao. Kơ ană ƀôn sang mơsĕ sơdai ngui lŏn mĕt wa. Dăng ta pô laih. Pơtưm tơpul ta pô, pơkah ta pô mơ̆n. Anai ñu ta pơpŭ tơlơi tơnap ta ƀuh anai, dah Mi ngă tui hăng anŭn. Anai ñu Mi Yuan ƀu dưi nao ôh, anŭn dŏ čar Mi, tị nạn čar Mi dih, anŭn yơh. Mi tŭ jum mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Pơ ta hiư̆m pă lĕ ta tơm čô ta. Yua anŭn kơmơi kiăng ruă ruê kiăng tơlơi čun kơ ană ƀôn sang, amĭ ama, plơi pla, amĭ prŏng ayŏng amai adơi. Brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi hơdip. Kơ bruă kơ ta, abih bang bruă kơ ta ngă. Ta anăm tơpăng kơ arăng mrô sa, lĕ ta anăm čang hmang kơ arăng krao pơ ta đôč ta čuh. Mrô sa ta thâo gum gôp, mrô dua ta kơjăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua anŭn. Yua kơ lĕ kơmơi kiăng lĕ anŭn. Yua ră anai rơnŭk ta rơnŭk yua hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Hăng tơlơi Yuan pia anŭn kinh tế. Ơi yă đưm đă lơ̆m hlâo dih rơnŭk thời bao cấp dih mĕt wa. Ih thâo rơnŭk krŭ đưm dih. Hlơi djă mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lu, hlơi djă pơphao lu. Kơtang yơh sung blah arăng hlơi yơh. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Ih kơjăp tài chính ih. Lĕ kơjăp tơlơi pơmĭn ih. Hiư̆m pă kiăng tơlơi pơmĭn kiăng kơjăp. Tơlơi pơmĭn kiăng kơjăp lĕ kiăng hmâo pran jua ŭn tŭ thâo kơmpŭ tơdruă. Anŭn ih hmâo găp lu. Lĕ tơlơi kinh tế ih kơjăp. Tơlơi ƀơ̆ng huă ih lu anŭn. Ih tui yơh ngă bruă. Hơget ih hiăp, hơget ih anŭn arăng tui sel đôč. Anai kơ ƀuh mĕt wa, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu hmâo pô hlơi nao. Mơ̆ng lĕ nao kăn djơ̆ hăng tơlơi tui kơ dŏ lŏn čar Việt Nam dih nao hăng tơlơi črông sai, gum gôp, djru, tơlơi ruă duăm. Ƀu hmâo pô kiăng djru ôh. Ră anai ƀing krŭ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta hiư̆m pă. Bưp tơlơi tơnap dŏ sang krư̆ mơnă anai dih kiăng gum gŏp yom thưr čô sa kăk sô sa kăn mơ̆, kăn khĭn, ƀu ngă ôh. Bơ kiăng bruă đĭ čar laih dih hiư̆m pă ñu thâo laih lĕ. Yua anŭn mơ̆n wa. Kâo pô, lu ayŏng adơi ta pơrơmut mă kơ đảng cộng sản. Ta thâo laih ta ƀu kiăng ôh ñu kiăng krê kơ trĭ ta, hiư̆m pă ta ngă. Ta dua čô gum gŏp dua čô, klâo čô gum gŏp klâo čô. Laih dơ̆ng hăng tơlơi bruă mă. Hiư̆m bruă mă. Djơ̆ mơ̆ bruă mă sa či čoh mă bruă arăng đôč mơ̆. Ih mă bruă ih wơ̆t čem hlŭng ih, wơ̆t ih pơyơr kơ ană ƀôn sang plơi pla ih pô. Yua anŭn. Yua ta ƀuh anai sui thun laih abih bang met wa. Ană ƀôn sang ta ñu ƀu hơi ôh tơlơi hơdip drơi jăn ñu met wa, brơi ih thâo. Ñu ƀu hơi ôh. Hơget kâo thâo kơ lĕ ñu ƀu hơi lĕ. Yua anŭn. Ñu ƀu hơi ôh. Ih ƀuh mơ̆ thun 2001, hơdră wơ̆t mơ̆ thun pơtrŭn tăm. Wơ̆t čơđai anet, đai prong nao pih nao ôh krao, ƀuh ñu ƀu hơi ôh. Đa djai, ră ta čăm piêng, ih ƀuh mơ̆. Laih nao sang krư̆ dơ̆ng, hruh mì tôm kăn hmâo lơi, ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă, klĕ ăt dơ̆ng ngă dơ̆ng mơ̆. Brơi ur krao dơ̆ng mơ̆, lui ur krao thun 2001, thun 2001, ur thun 2004 dơ̆ng. Ur dơ̆ng mơ̆, ăt kăn huĭ dơ̆ng mơ̆. Anŭn kâo ƀuh. Bơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla anai tơprong. Yua hơget lĕ thâo ƀuh tơlơi anai. Mơi ƀu lĕ kiăng ih thâo thưr thâo kơt mơi kiăng ƀu kiăng lĕ ih hmâo tơlơi rơgơi lu ôh met wa ayŏng adơi ană ƀôn plơi pla. Mơi kiăng tơ ih hăp prăk na jua, mơguah mă bruă tlam tơp ih đaŏ Ơi Adai ih hmâo tơlơi pơyơr mơ̆. Mă bruă kơđi čar ih khŏm hmâo tơlơi pơyơr mơ̆. Hơget tơlơi pơyơr tui yơh. Tơlơi pơyơr anai yơh mơthưr brơi kơ ană ƀôn sang thâo krăn ta jing hmâo phŭn akha. Thâo ƀuh ta jing hmâo khua. Thâo krăn ta thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Mă anai pơyơr anŭn. Ƀu djơ̆ kiăng ih pơyơr lu ôh met wa. Kơnơ̆ng ih puăi tlao. Ih tŭ jung gơ̆. Ha blan sa sar tơ mơ̆. Sa ƀat tơ mơ̆ Thái lĕ. Ƀă Việt Nam lĕ 1 thao tơ mơ̆n. Ƀu hmâo lu lĕ 1 đồng, 1 thao đôč. Ăt ană plơi pla ăt hŏk mơak mơ̆. Ăt hur har mơ̆. Ƀu huĭ kơ tơlơi djai ôh. Samơ̆ tơlơi anai ƀuh ôh. Čô lĕ krŭ nao plĕ, kơnơ̆ng sĕ rơtâo plâo, pơtâo plĕ mơ̆ ia dih, prŏng laih, prŏng laih. Kơ kơnang kơ Mi. Tui kơ mơ̆ lĕ met wa, Mi hmâo mơ̆ng rơbeh ôh. Kơnang kơ Prăng, Prăng kăn hmâo mơ̆ng rơbeh, Prăng ñu dŏ pơta dih ñu kơ ih ru bơ̆k ih. Prăng anai kơ lĕ čar ñu mơak laih. Teh đĭ hmâo, sai huă ñu ƀơ̆ng hmâo. Čar arăng pih ƀơ̆ng rơpô, ƀă, arăng ƀu kiăng ñu čru pơkơta ih ôh. Tơdah ih ƀu ngă. Tơdah ih hmâo tơlơi gum gôp, tơdah ih ƀu hmâo tơlơi pơyơr ôh. Lu laih ta dŭt hlŏng lăm met wa. Sui thun yŭn blan laih. Anŭn yơh brơi tơ ih ƀuh klă ayŏng adơi amĭ ama. Kâo kiăng mơthưr kơ abih bang hăng tơlơi phiăn ih ƀuh, hơnai ƀing Yuan. Ñu dŏ rŭng răng ñu huĭ ih hmâo tơlơi gum gôp. Ih thâo mơ̆ ñu prai ih đưm đă ră hlâo dih ñu prai Phrô, ka ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh ñu prai Phrô. Ih ƀuh Phrô ñu lĕ. Samơ̆ rơngiao Phrô anŭn đôč laih. Hơget ñu prai tơ anai, prai tơlơi đaŏ. Kơ yua hơget tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ hmâo tơlơi gum gôp. Ñu ƀu brơi ôh. Samơ̆ ră anai ta hmâo laih tơlơi đaŏ. Brơi tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, ih pơƀut laih tự do tôn giáo ih ƀuh mơ̆. Krăp ñu quê lăng hĭ ih. Ih ƀu dưi ngă đĭ čar ôh ñu lĕ. Ih kơnơ̆ng đaŏ iâu laĭ đơ̆m anŭn yơh. Ih ƀu dưi ngă chính trị ôh. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ pô hlơi tơdah ih tui tơlơi pơhiăp ñu anŭn ih lăng kơ lĕ hră phŭn dŏng hăng wơ̆t kơ hră tơlơi mơgôp phrâo anai. Pô pơhiăp Yuan ñu iâu anŭn Tân Ước với Cựu Ước ih lăng. Dua asăp anŭn. Khua Yêsu ñu hmâo sang jơnum mơ̆? Mrô sa ih kơtlang sem. Khua Yêsu ñu hmâo sang jơnum ôh. Ñu nao mŭt mơ̆ng sang jơnum arăng đôč, met wa. Kơ mŭt sang jơnum tăp năng arăng taih kiăng đuaĭ kơ mơ̆n, kăn brơi kơ mơ̆n jơnum lĕ sang jơnum anŭn. Samơ̆ rơnŭk ta anai kơnuk kơna kông đảng cộng sản kiăng ih hmâo sang jơnum ñu lĕ. Anŭn yơh amĭ ama, ayŏng adơi, amĭ met prŏng, ayŏng adơi plơi pla khăp ih. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng rơnŭk đưm dih. Môis, ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă? Yua hiư̆m pă ană ƀôn sang kiăng hlŭn čar Êjiptô. Tơbiă mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Yua hơget ƀing ană čô Ơi Adai ñu ur krao, ñu iâu gơ̆ng pơnư̆ čar Yêrikô. Đuaĭ tiar đôč. Ih ƀuh mơ̆. Đuaĭ tiar juh tlưh, tlưh wăt tlưh yơh. Anŭn hiư̆m pă. Chính trị hă ƀôdah kơ tôn giáo anŭn. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng truh rơnŭk Dawid, ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng truh pơtao Salômôn. Yua tơ anŭn ih lăng kơsem abih bang ih ƀuh. Rơnŭk anai cộng sản lợi dụng abih yơh, abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ih tui gưt kơ ñu kiăng hmâo sang jơnum. Ih hmâo Ơi Adai hmâo. Ơi Adai ñu pơtă kâo lĕ lu mơnuih ƀơi ala anai, brơi ta ƀuh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ih nao pơ sang jơnum ñu ih hmâo tê. Pă anih ƀing ih nao, pă anih ih dŏ dua tlâo čô. Ăt si kâo dŏ mbĭt mơ̆ng ih mơ̆. Ih ƀuh yơh. Tơdah kâo rơwe mơ̆ng črăn lan lĕ ƀing ih, huĭ ƀing ih lĕ kâo pơtô tơ ih, kâo ƀu năng pơtô pơhiăp tơ ih ôh met wa ayŏng adơi plơi pla. Kơnơ̆ng kâo pơhiăp, brơi ih kơsem ĕp ih lăng. Djơ̆ lĕ. Laih dơ̆ng ƀơi lŏn čar anai, si ƀơi ñu kơjăp kơ sang anŏ, kơjăp plơi pla. Yua mơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mrô sa kơjăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, anŭn yơh hmâo phao kơtuang kiă kriê lŏn čar. Anŭn kah tui arăng tui hmư̆ gưt tơlơi phiăn. Ih ƀuh, čar Mi tŭm klôm čar Mi arăng hmư̆. Čar Mi. Yua hơget, lu čar kiăng nao phui ƀơ̆ng čar Mi sel đôč. Anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi anai brơi ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Pih hăng tơlơi khŏm hmâo tơlơi gum gôp, mă mơ̆ng gum gôp kah hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơjăp lu. Mă mơ̆ng tơlơi kơjăp ƀơ̆ng huă anŭn kah ană plơi pla ñu hmư̆ tui gưt. Tui kâo rĕ lĕ ră thâo brơi ih ƀuh klă. Ană ƀôn sang ƀu hơi ôh kơ tơlơi hơdip kơ ñu. Tơdah ta thâo hmâo tơlơi gum gôp. Kâo hmâo lĕ lu ôh, kơnơ̆ng lăm sa čô lĕ, sa hrơi anŭn lĕ. Sa sen đôč. Kâo huĭ lĕ lăm mơ̆t sa hao lu đơi, sa sen đơi. Ăt dŏ ană ƀôn sang hŏk mơak mơ̆. Ta či hmâo tơlơi tui. Yua anŭn met wa ah, ayŏng adơi plơi pla, hlâo abih mông laih, mơnit mông mơi đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê dơ̆ng, tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta lăk kiăng ta thâo hluh. Anăm lĕ hluh kơ tơlơi Yuan plư ôh. Anăm rŭng răng kơ tơlơi Yuan ngă mơneč kơ ta ôh, abih bang bruă ta hmâo tơlơi tui, hăng gih yua ta pô, nơ̆r gum gôp hăng tơlơi kih kal. Kâo hŏk mơak met wa ah, kâo ƀuh ih lăng, ih bình luận, lĕ mơ̆ng mơnit mông kâo mơi đung đĭ, krăp mơnit mông krăp.